יעצט האלט מיר דא מלכים א' פרק ז', סאו אין פרק ו' האט מען געזען באריכות און גאנץ שווערע לשונות וואס כ'מיין איז גארנישט קעגן וואס ווארט אונז, אבער אונז האבן אונז געזען די בית השם, אז שלמה המלך געבויט די בית השם, ס'האט גענומען זיבן יאר צו בויען די בית השם, אונז האבן געזען די אינדערויסענדיגע ווי מ'האט געמאכט די ריזיגע שטיינער, און אינעווענדיג האט מען געמאכט האלץ מיט גאלד מיט designs, כל מיני ענינים וואס מ'האט געמאכט אין די בית המקדש, ס'האט גענומען זיבן יאר צו בויען, ערשט האט ער געבויט די בית המקדש, ווי רשי זאגט מלמד שנזדרז במלאכתו, שלא נתעצל במלאכתו, סיפר הכתוב בשבחו שלא נתעצל במלאכתו, אז שלמה המלך האט גע hustle ט צו בויען די בית המקדש, זיין הויז האט גענומען סאך לענגער צו בויען ווייל ער איז נישט געווען אין אזא pressure. יעצט מיר גיימיר דא רעדן וועגן איינע פון די הייזער וואס שלמה המלך האט דא געבויט, און דאס איז געבויט אזוי ווי, דאס איז געבויט basically א אפענע הויז וואס זאל אריינקומען אסאך לופט, איז לאמיר זעהן. ואת ביתו בנה שלמה, יעצט מ'דארף זאגן די פסוקים דא זענען ביטערע שווערע פסוקים, מורא'דיג מורא'דיג שווער. ערשטנס איז שווער, שפעטער אין די פרק איז דא איז דא שווערע פסוקים מצד mathematics ממש, ביטערע math איז דא שפעטער וועגן די ים שעשה שלמה, ס'איז דא גמרות וואס אויף דעם און ריזיגע mathematicians וואס האבן זיך געבראכן קאפ צו פארשטיין די dimensions פון די ים שעשה שלמה, א גמרא אין סוכה וועגן דעם. אונז גיימער יעצט focus ן אויף, לאמיר זען. ואת ביתו בנה שלמה שלש עשרה שנה ויכל את כל ביתו. ס'איז גענומען דרייצן יאר צו בויען זיין הויז, ויבן את בית יער הלבנון, ער האט געבויט די הויז וואס האט געהייסן יער הלבנון, ס'האט געהייסן די וואלד, די וואלד פון לבנון, פארוואס האט עס געהייסן די וואלד פון לבנון, וועסטו שוין פארשטיין, ס'איז געווען ארכו מאה אמה ארכו, הונדערט אמות לאנג, חמישים אמה רחבו, פופציג אמות ברייט, שלושים אמה קומתו און דרייסיג אמות הויך, ס'איז געשטאנען על ארבעה טורי עמודי ארזים, וכריתות ארזים על העמודים, ס'איז געשטאנען, ס'איז געווען א elevated הויז, basically ס'איז געווען א שטיק האלץ, די גאנצע הויז, און דאס איז געווען פאר לכאורה די purpose דערפון איז געווען ס'זאל זיין א לופטיגע הויז, נישטא קיין air conditioning, ירושלים די זומער איז הייס, so די הויז איז געווען געבויט אויף א אויף א אופן, ער האט נישט געוואוינט אין די הויז, מ'וועט זען באלד ווי ער האט געוואוינט, ס'איז געווען איינע פון די גרויסע בנינים וואס האבן געהאט א שם דבר, יא אונז האבן מיר געזען אז האלץ איז געווען זייער זייער expensive דעמאלטס, ס'איז געווען א קונץ צו בויען דעמאלטס האלץ, דאס איז געווען א לופטיגע פלאץ אין עיר דוד קענסט דיך פארשטעלן א גרויסע ריזיגע לופטיגע בנין, לופט, וואס א חלק פון די זאך וואס האט געגעבן מער לופט איז געווען אז ס'איז געשטאנען לכתחילה, ס'איז געווען א elevated platform, ס'איז געשטאנען אויף פיר שורות פון ארזים, so פיר ריזיגע שורות פון ארזים, איז די ארזים זענען ארויפגעגאנגען ביז די דאך, אינמיטן דערפון האט מען געמאכט א floor, יעצט לאמיר זען. על ארבעה טורי עמודי ארזים וכריתות ארזים על העמודים, און אויף די עמודים איז געווען כריתות, גרויסע ריזיגע sheets לכאורה, אדער beams whatever איז, פון פון ארזים, און אויף דעם איז געווען א platform. עס איז האלבע געשניטן, נישט גאנצע אזוי ווי די עמודים, נאר האלבע. יא, פאר א floor. וספים בארז מלמעל על הצלעות אשר על העמודים ארבעים וחמשה, חמשה עשר בכל תור. okay? און אויף אויבן ממעל על הצלעות העכער די העכער די beams ביי די ביי די דאך שוין רעדט מען, ס'איז געווען א floor אבער די עמודים זעט זיך אויס זענען אדורך געקומען די floor, און העכער דעם האט מען געבויט די דאך איז געווען forty five גרויסע planks פון ארזים, פופצן דריי שורות, I guess פופצן יעדע שורה. יא. יעצט די צלעות ארבעים וחמשה חמשה עשר בכל תור איז זייער זייער שווערע ווערטער, אזוי ווי ביז יעצט איז שווערע ווערטער, ס'איז דא וואס זאגן אז ס'מיינט אז ס'איז געווען forty five צימערן וואס זענען געשטאנען כאילו אויף די עמודים איז געשטאנען א א א גרויסע היי אין די גרויסע הונדרעט by fifty by thirty איז געווען forty five rooms, forty five rooms, און. ווייל ס'איז געווען דריי שורות, פופצן פון דריי שורות פון פופצן. ושקיפים שלושה טורים מחזה אל מחזה שלש פעמים. ס'איז געווען דריי שורות פון פענסטערס, שקיפים מיינט פענסטערס, דריי שורות, דאס איז בערך ווי איך האב אנגעהויבן מאכן די עמודים, ס'איז נישט מורא'דיג successful געווען, ווייל כ'וואלט געדארפט צוענדיגן דא אויכעט דריי שורות פון פופצן, so כ'ווייס נישט ווי אזוי כ'וואלט עס אפילו געמאכט. אזוי אפשר. וואס דאס וואלט געווען די. I don't know. משהו כזה. על כל פנים איז די. ס'איז געווען פענסטערס, so מ'דארף דא add ן פענסטערס, עס איז געווען דריי שורות פון פענסטערס ארום, so מ'קען עכט נישט זען ווייל אונז האבן נישט געמאכט depth, so ס'איז דא הונדערט ביי פופציג ביי דרייסיג הייעך. יא. עס איז געווען דריי שורות פון פענסטערס. דרייסיג איז including פון די floor אדער נאר פון פון. ניין איך ווייס נישט, גוטע שאלה, דאס איז אויב דו לערנסט אז עס איז געווען א platform, יש אומרים אז עס איז בכלל נישט געווען קיין platform, עס איז געווען די עמודים זענען געווען inside די בילדינג, נישט העכער די בילדינג, עס איז געווען inside די בילדינג, איז געווען שורות פון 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 עמודים און נאכדעם איז געווען צימערן וואס האבן connected די אלע עמודים אדער משהו כזה. יש אומרים אז עס איז בכלל נישט דא קיין platform. איז על כל פנים איז ס'דא דריי שורות פון פענסטערס און די פענסטערס זענען מכוון מחזה אל מחזה שלש פעמים, ס'איז מכוון די דריי שורות אלע פענסטערס איינער קעגן די צווייטנס, אזוי איז דא סאך סאך מער light ווייל די פענסטערס basically ס'איז דא cross ס'איז דא די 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 לעכטיגקייט קען אריין און ארויס גיין, בקיצור ס'איז דא מער לעכטיגקייט פון אלע זייטן נישט נאר לופט אלס לעכטיגקייט אלס מחזה שלש פעמים. פיין. וכל הפתחים והמזוזות רבועים שקוף, און די טירן זענען אלע רבועים, זענען פיר עקעדיג, נארמאלע טירן, ומול מחזה אל מחזה שלש פעמים, און ס'איז דא אויף דעם אויכעט פענסטערס אויף די טירן, און אויף דעם שטייט אויך מחזה אל מחזה שלש פעמים, און רש"י זאגט, כ'פארשטיי נישט וואס דאס מיינט, right? אזוי זאגט רש"י? פיין. so דא איז נישט געווען א תימים, דא איז עס דא איז עס אפן לכאורה. ואת אולם העמודים, איצט די פון די דאס איז די עמודים, איז דא א אולם פאר די עמודים, אזוי ווי די בית המקדש האט א אולם פאר דעם, די אולם איז דרייסיג אמות, בעצם proportionately וואלט עס געדארפט זיין אביסל גרעסער דא, ס'איז דרייסיג אמות, again ביי fifty די זעלבע dimensions, אבער ס'איז דרייסיג אין די לענג, כאילו אין די ברייט, רוף עס וואס דו ווילסט, אונז אונז רופט מען אייביג די ברייט די קלענערע זייט און די לענג די גרעסערע זייט, אזוי איז די מנהג, אפילו technically די פופציג איז דא אין די case גייט זיין די ברייט, אבער דא גייט מען עס רופן די לענג, ואת אולם העמודים עשו חמשים אמה ארכו שלשים אמה רחבו, ואולם על פניהם והעמודים ועב על פניהם. איין באשעפער ווייסט וואס דאס מיינט. ניין איך גלייב זיי האבן געוויסט, איך פארשטיי נאר נישט ווי אזוי עס איז. קיצור, געמאכט א דאך, משהו כזה, געמאכט גרויסע cross beams העכער דעם, ואולם הכסא אשר ישפט שם, פיין, דאס איז געווען די יער הלבנון, so איינע פון די גרויסע פלעצער איז געווען די יער הלבנון, און דאס איז געווען עפעס א מורא'דיגע לופטיגע situation, וואס איז געווען געבויט פון גרויסע beams, און פארשידענע, ס'איז געווען א שטיק האלץ basically, וועגן דעם האט מען עס גערופן א וואלד, מען האט עס גערופן די וואלד basically, די די הויז, יעדע הויז האט דאך א נאמען, יא? די הויז האט געהייסן די וואלד, ס'האט געהייסן די וואלד ווייל ס'איז געווען basically א שטיק האלץ פון אנהייב ביז די סוף, האלץ פון אויבן, האלץ פון אונטן, beams פון האלץ, די צימערן זענען געווען געווען cross beams פון איין פון איין צימער צום צווייטן, so ס'איז basically געווען זייער, עס האט געהאט אסאך פענסטערס, so ס'איז געווען לופטיג, ס'איז געווען אפן, ס'איז געווען אזוי ווי א וואלד אבער מיט אסאך ביימער, דאס איז געווען די ערשטע פלאץ, נאכדעם איז געווען א אולם הכסא, און אייניג פאר די אולם, פאר די יער הלבנון איז געווען א אולם העמודים, און די אולם איז געווען אויך, דארט איז געווען א אולם, א צוגעדעקטע אולם פון אויבן, פיין, ואולם הכסא אשר ישפט שם, אולם המשפט עשו, זיי האבן געמאכט א throne room וואס הייסט. א throne room וואס דארט איז ווי למעשה די משפט, דאס איז ווי ער זיצט, דארט ווי למשל די צוויי פרויען זענען געקומען, יעצט זיי זענען געקומען פארדעם, אבער ווען זיי קומען ווען נאכדעם וואלטן זיי געווען, די משפט וואלט דארט געווען, דאס איז זייער א חשוב'ע room, דארט נעמט מען אויף foreign dignitaries, ס'איז א חשוב'ע פלאץ, שישפט שם, און דאס איז אויכעט געווען וספון בארז מהקרקע עד הקרקע, דאס די גאנצע floor, מהקרקע עד הקרקע איז אויך א funny לשון, פון די floor ביז די floor, די floor ביז די floor איז עכט נישט גארנישט, אבער ס'מיינט פשוט פון איין זייט צימער צום צווייטן. מ'קען זאגן פון wall to wall. Wall to wall, יא, גערעכט, ניין, נארמאל, די נארמאלע לשון וואס מ'נוצט איז די לשון וואס שטיין אין צוויי פסוקים ארום, דאס איז ממסד עד הטפחות, דאס איז פון אונטן ביז אויבן, פון די יסוד ביז די top, דאס איז א נארמאלע לשון, פיין אויב דא על כל פנים די גאנצע floor איז געווען קרקע, וביתו אשר ישב שם, דאס חוץ חוץ פון דעם איז געווען א הויז דארט ווי ער האט געוואוינט, חצר אחרת מבית לאולם אינווענדיג אין די אולם כמעשה הזה היה, איז אויך געווען אזוי מיט ארזים, אבער דאס איז געווען א אנדערע חצר, און און אויך חוץ פון דעם האט ער אויך געמאכט פאר פון איין special פרוי האט ער געמאכט א עקסטערע הויז בית יעשה לבת פרעה שלא שלמה קדם הזה, און איר האט ער האט איר אויך געמאכט ס'איז געווען א אולם הכסא, ס'איז געווען א בית אשר ישב שם, און ס'איז געווען א בית לבית לבת פרעה, זי איז געווען למעשה די prize ווייב פון שלמה פון א פון א political perspective, און ממילא זי האט באקומען איר אייגענע הויז, מצרים איז די גרויסע empire אין די תקופה, זי דארף מען spoil ען, ממילא זי האט באקומען א special הויז, למעשה איז נישט ס'איז געווען א שטיקל חטא אין דעם, ס'גייט שטיין שפעטער אין די מעשה, די די treatment צו בת פרעה האט גורם געווען אסאך problems, אבער על כל פנים איז בכלל יעדע מאל כלל ישראל ווערט אביסל צו דאס מיט מצרים ברענגט עס גרויסע problems, על כל פנים איז דאס זענען די דריי אנדערע צימערן, הייזער בעצם וואס איז דא, כל אלה איז געווען געבויט אבנים יקרות ריזיגע שווערע שטיינער, כמידות גזית, מגוררות במגירה מבית ומחוץ, שיינע ריזיגע boxy heavy שטיינער, נישט אזוי ווי די בית המקדש וואס א מקבת מיט א גרזן לא ישמע בבנותיו וועגן דעם איז די בית המקדש שטיינער וואס מען האט גענוצט וואס גראדע מען האט נישט געזען פון אינעווענדיג ווייל אינעווענדיג איז געווען האלץ מיט גאלד, אבער די בית המקדש שטיינער איז געווען רויע. דא האט מען גענוצט, דא האט מען געקענט נארמאל sand ן די שטיינער, ס'איז געווען ריזיגע שטיינער, אבער ער זאגט אבנים יקרות, כמידות גזית, אויסגעשניטן פונקטליך מגוררות במגירה מיט מיט tools, מיט מיט מעסערס, מיט ריזיגע saws, מבית ומחוץ, ממסד עד הטפחות, פון אונטן ביז אויבן, פון די יסוד ביז די דאך, ומחוץ עד החצר הגדולה, און אויכעט אזוי האט מען געטון. אין די אין די אינדערויסן, basically אינדערויסן איז געווען די שטיינער, אינעווענדיג האט מען געזען אז ס'איז געווען האלץ, יא אזוי האט ער דאך פריער געזאגט אז כמעשה הזה היה אז ס'איז געווען ספון בארז מהקרקע עד הקרקע, אבער אינדערויסן די יסוד פון די בנין, סיי די יסוד און סיי די ווענט פון די structure זענען אלע געווען ריזיגע שווערע שטיינער, אינעווענדיג איז טאקע געווען אסאך האלץ, אבער די אינדרויסן איז געווען גרויסע ריזיגע שווערע שטיינער וואס מען האט יא געהאט געשניטן מיט א פונקטליכע סיסטעם, נישט אזוי ווי די בית המקדש על כל פנים, ומיסוד אבנים יקרות אבנים גדולות, די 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 שטיינער פון די יסוד פון די בילדינג איז געווען ריזיגע גרויסע שווערע שטיינער וואס יעדער איינס איז געווען צען אמות ביי אכט אמות, דאס האט מען געקענט שניידן. ניין ניין ניין, דאס איז בת פרעה, די בת די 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 אלע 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 פון די structures חוץ פון די יער הלבנון זענען בעצם structures פון שטיין. ס'איז געווען יער הלבנון איז איין structure, חוץ פון די יער הלבנון איז דא א אולם הכסא וואס דאס איז אולם המשפט לכאורה, און נאכדעם איז דא. ניין דאס איז נישט, ניין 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 דאס איז נישט part פון די יער הלבנון. ס'איז חוץ פון דעם, אולם הכסא איז בשם אולם המשפט. נישט די פופציגער, יענץ איז נישט די אולם הכסא? ניין, יענץ איז די אולם, דאס איז די אולם, דאס איז די אולם העמידים. ס'איז אנדערע, איז אנדערע structure. So ס'איז דא די בילדינג, און נאכדעם איז דא א אולם המשפט, אדער אויך אולם הכסא קענסט עס רופן, לכאורה פשט איז עס איין פלאץ, יש אומרים ס'איז צוויי אנדערע פלעצער, אז אולם הכסא וואלט געווען א throne room ווי ער האט געטראפן foreign dignitaries, און אולם המשפט איז דארט ווי ער האט דן געווען, so ס'קען זיין ס'איז צוויי אנדערע פלעצער, קען זיין ס'איז איין פלאץ, אז אולם הכסא ואולם הכסא אשר ישפוט שם, אולם המשפט עשו. לכאורה איז משמע פסוקים אז ס'איז איין גרויסע אולם, ס'איז איין אולם וואס איז אולם הכסא, וואס דאס איז יא יא כסאות למשפט כסאות לבית דוד, יא די די כסאות איז למשפט, דאס איז די function פון די כסא, איז so אבער ס'איז דא מחלוקת אין ראשונים צו צוויי פלעצער צו איין פלאץ, so דאס איז אולם הכסא, נאכדעם האט ער געבויט א הויז, נאכדעם האט ער געבויט א הויז לבית פרעה, די דריי איז האט מען געמאכט מיט געוויסע מיט זייער specific שטיינער, די signature שטיין וואס מען האט גענוצט פאר די יסודות איז געווען צען אמות ביי אכט אמות. so דו רעדסט דא פון, ווייסט, פופצן אמות, פופצן, זעכצן, פופצן זעכצן זיבעצן פיס ביי ביי 12 פיס, ריזיגע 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 גרויסע שטיינער, דאס האט מען גענוצט פאר די בילדינגס. ומלמעלה אבנים יקרות כמידת גזית וארז, און העכער די יסודות האט מען אויך גענוצט גרויסע שווערע שטיינער, I guess נישט אזוי גרויס ווי מען האט גענוצט ביי די יסודות, אבער מען האט אויך גענוצט גרויסע, אבער דאס האט מען שוין גענוצט צוזאמען האט מען גענוצט אין די structure, חוץ פון אינעווענדיג די panels פון ארזים וואס איז געווען, אבער אפילו אינדערויסן האט מען געבויט, אזוי ווי מען האט געזען פריער, אז מען האט געבויט די structure א blend פון שטיינער, אפאר שורות פון שטיינער, און נאכדעם א שורה פון האלץ, אפאר שורות פון שטיינער, א שורה פון האלץ. וחצר הגדולה סביב שלשה טורים גזית, אזוי האט מען געמאכט, און די חצר, די גרויסע שטיינער וואס מען האט געמאכט, איז, ניין, איז די פריערדיגע פסוק וואס איך האב יעצט געזאגט, מלמעלה אבנים יקרות כמידת גזית וארז, רעדט פון אינעווענדיג, אז מען האט געמאכט אינעווענדיג האט מען געמאכט די שטיינער פון דרויסן און panels פון ארזים אינעווענדיג, און נאכדעם די חצר הגדולה ארום און ארום, איז די חצר האט מען געבויט דריי שורות שטיינער, א שורה האלץ, דריי שורות שטיינער, א שורה האלץ, די function פון דעם איז, ווי מיר האבן נעכטן געשמועסט, אז ס'עד stability, אין די בית המקדש האט מען געטון די זעלבע זאך, אזוי ווי ער זאגט דא, חצר הגדולה סביב שלשה טורים גזית וטור כריתות ארזים, און החצר שם הפנימית און הבית, ביידע האט מען געמאכט די זעלבע סיסטעם, ווייל ס'עד stability, נישטא קיין דאך וואס זאל האלטן די בילדינג צוזאמען, ממילא איז דארף מען אביסל זאל קענען אטעמען, זאל זיך קענען רוקן, זאל זיך קענען, זאל נישט צוזאמפאלן. איז אזוי בעצם, די, אזוי האט אויסגעזען שלמה המלך'ס פאלאץ. ס'דא, ער זאגט דאך די יסוד. מיסוד, מיסוד אבנים, ניין, אין די ערד מסתם. יא, יסודות, ס'איז געשטאנען אויף יסודות, מסתם אין די ערד. יעצט, למעשה, שלמה המלך'ס פאלאץ, פאלאצן בעצם, האבן מיר געזען פיר structures, איינס האט געהייסן יער הלבנון וואס דאס איז געווען א הונדרעט ביי fifty thirty הויעך, און דאס איז געווען בעצם געשטאנען אויף beams וואס וואס אין די top איז געווען panels, אדער איז געווען forty five panels אדער אינעווענדיג געווען forty five צימערן צווישן דריי שורות פון beams, על כל פנים, דאס איז געווען מיט אסאך פענסטערס, מיט cross ventilation, און אסאך לעכטיגקייט, דאס איז געווען א airy פלאץ, מסתם איז ער דארט געזעצן די גאנצע זומער, און דאס איז געווען די יער הלבנון, אין front פון די יער הלבנון איז געווען דרייסיג אמות א אולם, דאס איז געווען א foyer כאילו, א opening פאר די פאר מען קומט אריין, דאס איז די אולם, דאס איז אויכעט די זעלבע ברייט, אבער דרייסיג אמות לאנג, דאס איז געווען די אולם. יעצט נאכדעם איז געווען אולם הכסא, וואס א אולם הכסא אין ביתו, און נאכדעם זיין הויז, און די בית פון בת פרעה, וואס די אלע זענען געווען געבויט מיט ריזיגע שטיינער, ממסד הטפחות, ריזיגע שטיינער פון די יסודות, די יסודות זענען ten אמות ביי אכט אמות שטיינער גרויס, ביז ארויף, אינעווענדיג איז געווען האלץ, די floor איז געווען האלץ, די דאך איז געווען האלץ, און פארשטייט זיך דאס איז מורא'דיג טייער, מורא'דיג חשוב אין די צייטן, און נישטא קיין גאלד דערווייל, אונז האבן נישט געזען קיין טראפ גאלד, וואס דאס איז זייער אינטערעסאנטע זאך, מען זעט ארז ארז ארז, כ'האב נישט געציילט, כ'האב נישט געציילט. נישט געציילט נעכטן, כ'האב געזאגט אז מען דארף ציילן. וויפיל שטייט ארז? ניין, וויפיל מאל שטייט זהב נעכטן? איין מינוט. That's it. זיבן מאל זיבן, די number זיבן. שטייט 11 מאל. ער זאגט אז אין די פרק שטייט נאר 11 מאל. וויפיל מאל שטייט די ווארט? בית שטייט 38, איך גיי טרעפן נאך אפאר. Okay, fine. איך מיין בית וועט מען נאך טרעפן. עט זיין, עט זיין, עט זיין מער. Fine. איך search, איין מינוט. על כל פנים, איז לאמיר זעהן, איז האלט מיר דא, fine, וישלח המלך שלמה ויקח את חירם מצור, ער האט גענומען, עס איז געווען א מענטש, א רגע, וואס איז די מעשה, אונז האמיר שוין, דא מנין דא? וישלח המלך שלמה ויקח את חירם מצור, ער האט געשיקט ברענגען חירם, א מענטש א professional פון צור, בן איש אלמנה הוא ממטה נפתלי, ער איז פון די שבט נפתלי ואביו איש צורי, זיין טאטע איז געווען, זיין טאטע האט געוואוינט אין צור, so וועגן דעם איז ער איש צורי, ער איז א איד אבער, אונז ווייסן נישט זיין טאטע'ס נאמען, זיין טאטע איז, איך ווייס אז ער איז א איד ווייל ער איז פון שבט נפתלי, איז אבער ער וואוינט אין צור, וימלא את חכמה. ער איז געווען א חורש נחושת, וימלא את, ער איז געווען א א ער האט געקענט גוט ארבעטן מיט נחושת, וימלא את החכמה ואת התבונה ואת הדעת לעשות כל מלאכה בנחושת, ויבא למלך שלמה ויעש כל מלאכתו, ער האט געטון די ארבעט פון די די ארבעט וואס מען האט געדארפט טון. יעצט וואסערע ארבעט האט ער געמאכט? ער האט געמאכט א מורא'דיגע מורא'דיגע special זאך, און דאס איז געווען, ער האט געמאכט אין די בית המקדש צוויי ריזיגע pillars אין די בית המקדש, ויצר את שני העמודים נחושת, ער האט געמאכט צוויי עמודים, עס איז אויך געווען, ס'איז די זעלבע נאמען, חירם וצור, יא. so I guess חירם וצור איז אזוי ווי זאגן דזשארדזש פון ענגלאנד. כאילו, ס'איז יא גערעכט די קעניג הייסט דזשארדזש, אבער נאך א gazillion מענטשן הייסן דזשארדזש, so ס'איז נישט קיין גרויסע. ויצר את שני העמודים נחושת, שמונה עשרה אמה, שמונה עשרה אמה קומת העמוד האחד, וחוט שתים עשרה אמה יסב את העמוד השני. אונז גייען מיר דא בלייבן, אונז גייען מיר דא בלייבן. okay, ושתי כותרות, אז basically ער האט געמאכט צוויי גרויסע pillars, וואס זענען געווען 18, 18, ווי הייסט עס, די 18 אמות הויך. יא. איין מינוט. ושתי כותרות עשה לתת על ראשי העמודים מוצק נחושת חמש אמות קומת הכותרת האחת, חמש אמות קומת הכותרת השנית, סבכים מעשה סבכים גדילים מעשה שרשראות לכותרות אשר על ראשי העמודים, שבעה לכותרת האחת ושבעה לכותרת השנית. basically ער האט געמאכט צוויי pillars 18 אמות הויך, 12 אמות אויף ארום, meaning אזוי די שטריק וואס מען האט גענוצט צו מעסטן אויף ארום. יעצט נעם איך א מינוט. יעצט אויף די אויף די pillars האט ער געמאכט א גרויסע כותרת, א גרויסע כאילו א top, די האט אזוי ווי וואס האסט אזוי ווי דו זעסט אויף די אלטע pillars איז דא די top פון די pillars, יא די שיינע זאך, איז דאס איז געווען פינף אמות הויעך. פינף אמות הויעך, ס'איז געווען אויך פון נחושת, א שטיק נחושת, פינף אמות איז געווען הויעך, און פינף אמות איז געווען די אנדערע, בקיצור ביידע זענען געווען פינף אמות גרויס, סבכים, מעשי סבכה, דאס איז בעצם כל מיני זאכן האבן אראפגעהאנגען דערפון decorations, decorations זענען געווען געמאכט פון קופער, פארשטייט זיך, ס'איז ס'איז דאס איז זאכן האבן אראפגעהאנגען פון דעם, מעשה שרשראות לכותרות chains פון כאילו ס'איז נישט ס'מיינט נישט chains ס'איז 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 די חכמה פון מאכן בלעטער מיט רימונים און ענבים, כל מיני זאכן וואס האבן אראפגעהאנגן פון קופער פארשטייט זיך, ס'איז art וואס ער האט געמאכט, זיי האבן אראפגעהאנגן פון די top פון די כותרת, so ס'האט אויסגעזען ווי א שיינע, ס'איז נישט געווען סתם טרוקן פון אויבן. און שבעה לכותרת האחת, און שבעה לכותרת אזוי זיבן מיני שיינע זאכן איז געווען דארט אויף יעדע איינס פון זיי. ויעש העמודים, ער האט געענדיגט, ער האט געמאכט, ושני טורים סביב על הסבכה האחת לכסות הכותרות על ראש הרימונים, okay, איך מיין דאס גיימער לערנען מארגן. מארגן גיימער מער אריינגיין אין די יכין ובועז, זיי האבן, מען האט זיי געגעבן נעמען, מארגן וועלן מיר אויך רעדן די משמעות פון מאכן די די זאכן, וואס איז די משמעות פון מאכן pillars און זיי געבן נעמען, וואס איז די significance דערפון? איז מיר זעהן אז ס'איז בעצם געווען איבעראל האט מען געטון אזא זאך, ס'איז דא, מען האט געטראפן סיי אין פאלאצן סיי אין temples להבדיל, איז יכין ובועז איז א זאך וואס יעדע טעמפל אין די גאנצע Near East האט געהאט, איז געווען אינמיטן די פלאץ איז דא צוויי גרויסע pillars וואס דאס האט געמיינט עפעס, so מארגן וועלן מיר אביסל מער מעיין זיין אין דעם, אין די designs און די significance פון די יכין און בועז, נאכדעם וועלן מיר גיין צו די אנדערע כלים וואס מען האט דא געמאכט.